panoorin in real time o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, saan ka man, sa buong kapuluan, sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla, kababayan. Kasama ang social media powered broadcaster, powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Presidential Broadcast Service. Sa Calbayog, Radyo Pilipinas, 882 AM. Garantisadong solusyon at aksyon ang handog sa iyo ng Bagong Pilipinas Action Center. Sundin lang ang mga sumusunod para makakuha ng appointment. Para sa wala pang eGov PH app account, panoorin ang video para malaman kung paano gumawa ng account. Kung meron ng account sa eGov PH app, mag-log in dito. Saka hanapin ang online registration tab para sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Pindutin ito para makita ang available na government services. Piliin ang serbisyo na iyong kailangan mula sa listahan. I-upload ang requirements ng serbisyong kailangan mo. Pumili ng petsa at oras kung kailan nais pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. I-submit na ang iyong application at bigyan ng pagkakataon na ma-review ang iyong sinumiting requirements. Hintayin ang QR code para sa kumpirmasyon ng iyong schedule. Makakatanggap ka ng text message para malaman kung naaprubahan ito. Sakaling hindi ito maaprubahan, makakatanggap ka rin ng text message para ipaalam ang kulang na requirements, saka subukang mag-register ulit. Kung nakatanggap na ng kumpirmasyon, maaari nang pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center sa napiling schedule, dala ang QR code at ang mga isinumiteng requirements. Huwag kalimutang dumating sa itinakdang araw at oras ng iyong appointment. Pinapaalala rin na siguruhing may kumpirmadong schedule bago pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik. Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya huwag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot-kamay na. Radyo. Siksa. Usapang Pilipinas. Aton oras, 9 minutos na naglabay sa alas 5. Maupay nga aga sa aton mga ahon. Maupay nga aga sa aton mga pangrisda. Tanan nga tanan nga nagsusuporta sa agrikultura. Morning sa iyo nga tanan. Ano, usa na liwat nga mahinungdanon didi sa aton Kompas ngan aton Kasugbo. Iton didi la sa aton programa, Usapang Agrikultura, nga halad sa aton Department of Agriculture Regional Field Office 8. Ngan, of course, ano, ini in pa sa pakigkolaborasyon san Presidential Office para makahatag sa aton sa importante bahin san mga PTAD, inisyatiba, programa ngan san Department of Agriculture. Ngan didi sa aton programa sa sulod san usa ka oras hangtod alas 6, aton liwat paghaharampangan an mga istorya san ngan mga makabag-o nga mga kada, no? Makabag-o nga mga pamaagi san uma. Sa ngaran san aton acting station manager, Genaro Novelon, ako an iyo mga kaupod yana nga Biyernes, yana nga Friday, didi sa aton programa, Suzette Prat. Kaupod liwat naton sa Master Control, Sir Joven Cardenas, and si Kuya Ezra. Yana, adi na kita sa aton gin-aabangan nga adlaw, ngata sa Biyernes, ika-25, 2000. Yana in katapusan na nga adlaw, ano, pero para sa aton, adton nagtatrabaho sa Saturday. An iyo week, ano. Para sa aton mga adto sa sektor san agrikultura. Day, dayon an pagserbisyo. Kumangan tanan kita. An yana, mga ka-agri, nga kaagahon sa Biyernes, aton paghaharampangan an mga pinakabag-o nga update san Bantay Presyo Price Monitoring san DA Regional Field Office 8. An aton liwat paghaharampangan an update san mga madurudila aktibidad san SAAD program san Department. O, tutok la kamo. Nga tanan iton aton haharampangan yana, no, iyan sa aton programa. Pero antes sana, Of course, tikangan naton an aton programa san usa nga kanta nga sigurado ako ngan mas lalo pa naton hate an aton mao, adi, durungan kita nga sa kanta. Ani. Kwento ng bagong pananaw. Sa produksyon, malakas ang katuwang ng mga pamahalaan at padung ito. Nadagdagan ang kaalaman, buhayan sa negosyo, pahusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, dito patubig at infrastruktura. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay, mga magsasaka, mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka, mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka, mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. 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 Sadto an kanta nga Ani at Kita nga halad sa aton san Department of Agriculture. Aton oras, 16 minutos na naglabay sa alas 5. Mabalik kita sa aton programa tapos la san pipira nga mga pahibaro. Kilala sa mahalagang papel na ginagampanan ng mga magsasaka sa pagkakaroon ng sapat na pagkain sa bansa, sinimulan ng Department of Agriculture ang pagbuo ng Farm and Fisheries Clustering and Consolidation Program o FC2. Sa pagsasama-sama at pagbubuo ng mga magsasaka at mangingisda na nagkakalapit at nagkakatulad ang produksyon, tutukan sila ng F2C2 ang kanilang mga pangangailangan, mapabuti ang kanilang produktibidad, ang economy scale, at gawing negosyo ang kanilang mga kapasidad sa agrikultura at pangisdaan. Para sa iba pang impormasyon, bisita sa opisina ng DA 8 F2C2 Regional Secretariat, Kanjurao Hill, Tacloban City. Isang paalala mula Agriculture Regional Field Office 8 at na lang ito. Na ang transaction sa tulong app. Download app sa iyong smart sa app. Katapos, ilagay ang iyong at iyo ang one para marehistro ang account. Saka ilagay ang ron ang fee para sa kakilanlan para mas maayo. Super Discipline is the key. Sa aksidente, ang pagmamaneho ay may posibilidad basta mapaandar sasakyan. Kilatisin ang sa manibela, siguro konsentrasyon, ala. Isipin, ulo ay pairali, bagkus kaligtasan ng lahat. Dahil isang ala sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, 738. This is a public service announcement. Yes, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, 738. Impormasyon at sari-saring kaalaman tungkol sa sektor ng agrikultura sa ating bayan. Usapang Agrikultura, kasama ang Department of Agriculture. Alamin ang mga hakbang ng administrasyon para mas mapaunlad pa ang iba't ibang industriyang agrikultural at pakinggan ang mga proyektong handog sa mamamayan upang mapalago ang kanilang mga kabuhayan. Usapang Agrikultura, Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa Radyo Pilipinas. Aton oras, 20 minutos sa naglabay sa alas 5. Kamo in padayon nga namamati sa aton programa Usapang Agrikultura, dinhi la sa 882 kilohertz sa DYOG Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Sa pagkayana, mga ka-agri, aton na ilalatag, ilaligay an aton primera o yana nga kaagahon sa Biyernes. O usa nga importante, ano, nga trabaho sa Department of Agriculture, iton an regular nga pag-monitor o regular nga pagbantay san presyo san aton mga, kun ano daw la yana an mga presyo san aton mga agricultural products, ano? Aton iton nga paghaharampangan. Pero disclaimer la, no, sa aton mga ini nga bantay presyo o price monitoring sa Department of Agriculture Regional Field Office 8, an presyo sini, an merkado, ano, nga ginkaan iton in matikang sa Sugod, Southern. Pero apesar nga ada ini sa Sugod, Southern Leyte, pwede sort of guide la, ano, sa aton yana didi sa syudad san. Siyempre, aton liwat paghaharampangan, mahihibaro liwat kita yana nga kaagahon san mga latest nga update tikang sa SAAD program san DARFO 8. So, ini nga SAAD program, ano, asya ini an Special Area for Agricultural Development. Usa nga programa nga nagtutuyo nga mabuligan an aton mga marginalized o aton mga liblib nga komunidad may-ada san mas marig-on nga pangabuhian pinaagi san paghatag suporta sa ira pinaagi bulig, ano, nga ipapadala aton mga parag-uma nga. Mao, para hahatagan kita san kasayuran san sini nga aton primera ko yana nga kaagahon san Biyernes. Aton mapaso nga i-welcome sa aton programa si Miss Jessica Alvero, staff san DA SAAD. project nga tikang ha DSW. Aw. So, an project po nga ha amon pag ating door to door. Gamit po. Po, karga. Baka makuri po. Anay ha crates, basag an pag nauran hapon. Oh, dako po nga bulig an hatag ha amon. Department of tagan kami production. Dako po hiya nga bulig. Year production, nagkakamay na kami. Year production, tapon po paano mag-farm, paano mag-alaga hin, paano mag-, kami uma, waray po kami. Tungod po han saad, ginhatag nira ini amon, nahibaro po kami. Agi gihapon po han mga programa, mga hatag nira ha amon. So, tungod po han mga trainings, example, ha CAFBuild po, kung paano mag-alaga han ba, para po kami ito dida. Marketing training gihapon po, marketing training. Ado, ha. Kuan manok. Pwede hiya i-fertilize. Vegetable gihapon. Amon hiya ginkakadto ha dryer na sa kami han nga balay, tapos kuan namon, elevate la hiya para butang namon an manure, nahanginan, after hit ka semana, mara na. So, kada adlaw, nakaka-produce kami hin bunay nga 12 tray. Kada baligya namon, nakakabenta kami hin Ako po nga power kami. Trainee bilang usa nga youth. Kay han una, han dati, han waray pa ini nga training han SAAD ha amon. Kadala kami ha kung diin, sawang, mga ano-ano himo. Pero han nagkamay-ada kami training, pinaagi han SAAD, nabago an amon pananaw bilang isang youth, ngan magagamit liwat namon in future. Kasi kikita namon dida an amon kabubuwason. Makabulig gihapon pag-abot ha May po na aga. Ngayon po, like, I'm 24 years old po. So, ako po in nga BOD han Sierra Incorporated. So, diri la po ini nga asosasyon nakakabulig ha amon nga mga youth member, kundi nakakabulig liwat po ini ha community namon kasi han una po talaga nga panahon is pinangungurian po an mga kabarangay namon and even an mga kaharani namon nga barangay. Ngurian po pagpalit han bunay or even po iba po nga production. Nukurian po hira pag, ano hira, punto. So, an amon la po masasiring, papasalamat po kami ha ira po ginhatag. Kay tungod po hini, nagkamay-ada po kami hin, ngan, pag kumbaga, nagkamay-ada liwat po kami aram kung paano manage, kung paano po hin magkaurusa an mga youth dinhi ha amon barangay. So, tungod dinhi nga project, dako po an naging impact ha amon. Especially ha amon mga membros. Dako talaga nagbag-o. Diri na kami nakadto ha city, amon barangay mismo. And at the same time, diri la amon community na amon gihapon na tatig barangay. Maupay nga aga ha aton ngatanan, labi na han aton mga avid listeners and viewers han aton Farm Radio Program, Usapang Agrikultura, nga mababatian ha Radyo Pilipinas, Sogod, Calbayog ngan Borongan, kada Lunes, Biyernes, alas 5 ngada hit aga. Yes, so aadi na liwat kita yana nga adlaw, July 25, 25. So, hapit na liwat matapos it July, ano? Hapit na liwat mag-Agosto. So, aadi na liwat kita yana, hinaot unta nga updan ako niyo sa kaoras nga paghatag han aton mga update tikang ha Department of Agriculture. Before anything else, aton anay an aton Regional Executive Director nga hi Director Andrew Rodolfo T. Moraes. Maupay nga aga, sir. An aton RT for Operations, Sir Larry Sultan. Good morning po. And of course, an aton ARD for Research and Regulations, Ma'am Jeneline Almir. Maupay nga aga, ma'am. And of course, maupay nga aga gihapon han aton mga division, han aton mga colleagues sa Department of Agriculture. And of course, diri naton kakalimtan mag-greet maupay nga aga han aton mga hardworking farmers nga aada yana namamati ha ira mga field ngan aada ha ira mga panimalay. Ngan an aton mga avid listeners and viewers hini nga aton. Ako ngay-an hi Jessica Albero, ngan yana maghahatag ako hin update tikang liwat ha aton Special Area for Agricultural Development Program o kon SAAD. Pero before ako maghatag han aton mga updates, makadi liwat kita anay han aton Bantay Presyo. Ngan damo nga salamat po han aton Agribusiness Marketing Assistance Division paghatag hini nga aton Bantay Presyo kada semana. So, an aton Bantay Presyo han yana nga adlaw, tikang ini ha merkado han Sogod, Southern Leyte. So, mag-start kita han aton mga bugas. An presyo han aton mga commercial rice ha merkado, an special, 45 pesos per kilo, premium, 44 pesos, and well milled, 43 pesos. May-ada gihapon kita mga local commercial rice, an special, 60 pesos per kilo, premium, 42 pesos, well milled, 40 pesos, ngan an regular milled, 39 pesos. Makadi liwat kita han aton mga corn products, an corn cracked yellow feed grade, 45 pesos per kilo, samtang an aton corn green feed grade, 46 pesos per kilo. So, para liwat han aton mga konsumidor nga nag-aabang na han mga update han presyo han mga isda naton ha merkado, an bangus nga large ngan medium, 240 pesos, an tilapia, 240 pesos gihapon, an galunggong, 220 pesos, alumahan, 260 pesos, bonito, 200 pesos, salmon head, 300 pesos, sardines, 100 pesos per kilo, squid, 450 pesos, an yellowfin. Para liwat han mga napakiana han presyo han aton mga beef products, an rump, 500 pesos la gihapon per kilo, ngan an brisket, 400. Ayan, so makadi liwat kita han aton all-time favorite nga sura, labi na han aton mga kabataan ngada, han aton dressed chicken, 220 pesos per kilo. Para sa ini pang-fried chicken. An aton chicken egg liwat, extra small, 7 pesos, small, 8.50, medium, 9 pesos, large, 9.50, extra large, 10 pesos, ngan an jumbo, 10.50 kada. Ayan, so para gihapon han aton mga health conscious ngada nga nag-aabang gihapon mga update han presyo han mga utanon ha merkado. An ampalaya, 120 pesos, sitaw, 100 pesos, pechay nga native, 110 pesos, squash, 30 pesos, eggplant, 85 pesos, kamatis, pesos, cabbage, 100 pesos, carrots, 110 pesos, habichuelas, 150 pesos, an patatas, 120 pesos per kilo, pechay Baguio, pesos, ngan an sayote, 5 pesos. Yan, so makadi liwat kita han aton mga panakot. Para han mga presyo han panakot, may-ada ngadi onion red, 150 pesos per kilo, Onion white, 150 gihapon. Garlic, 160 pesos. Ginger, 170. Ngan an siling labuyo, 250 pesos per. Yan, so makadi gihapon kita han aton fruit section. An kalamansi, 80 pesos. An saging nga lakatan, 90 pesos. An saging nga latundan, 50 pesos. Ngan an saba, 20 pesos per kilo. An papaya, 70 pesos. Mangga, 130 pesos. Melon, 100 pesos. Avocado, 200 pesos. Pomelo, 100 pesos. Ngan an watermelon, pesos. Para liwat han napakiana han presyo han asukar yana ha merkado, may-ada sugar refined nga 90 pesos, ngan an sugar brown, 74 pesos kada kilo. Ngan of course, an aton liwat mantika or cooking oil, 88 pesos per litro. So, asya po adto an aton mga updates han Bantay Presyo. Ini po nga Bantay Presyo yana in kuha naton tikang ha merkado han Sogod, Southern. Para po update kamo han aton mga latest nga presyo han mga agricultural commodities didi ha Region 8. Pwede po niyo i-like, follow, and share an aton Facebook page nga Department of Agriculture Visayas. So, may-ada po kami ngadto weekly updates han mga presyo, an price monitoring han aton mga produkto ha merkado, kun diin may-ada po kami ngadto QR code nga pwede niyo i-scan para makadawat liwat kamo han text us. Again, damo nga salamat po han aton Agribusiness Marketing Assistance Division para po han paghatag han aton. Yan, so speaking of updates, may-ada na gihapon naton igahatag nga update tikang han aton Special Area for Agricultural Development o kon SAAD program. So, medyo fresh pa po ini nga balita, bag-o pa ini nga balita tikang han aton SAAD program, kun diin an SAAD program ngan an DepEd or an Department of Agriculture nag-collaborate or nagkaada hira hin partner. Yes, so nagkaada po hin collaboration an Department of Agriculture ngan an Department, kun diin DepEd, aapi nira an Department of Agriculture para liwat or mai-include an pagtutdo parte han agriculture han aton mga ha probinsya han Samar, particularly ha Santo Niño, Samar, nagkaada hin Gulayan sa Paaralan Program o nga diha Cabungaan Integrated School, Santo Niño. Kun diin an nangulo hini ngadto an ira coordinator, Sir Santiago L. Cachero. So, yakan pa po ni Sir Santiago L. Cachero, the government, especially the Department of Agriculture, spending a lot our progress. So we shouldn't take that for granted. If we all work harder and gain more knowledge in agriculture, we have a very big potential to become a strong agricultural country. Damo nga salamat po, Sir Santiago Cachero, para han imo maupay nga panuyuan kun kay ano mas angay gud nga an agriculture is tututdo gihapon naton han aton mga yakan pa nimo nga if ngatanan kita magbuburubugay, mas magiging food secured an aton. Yan. So, nga inisyatiba, iginhatag gihapon ini pinaagi han bulig naton SAAD program, kundi ada gihapon mga livelihood projects nga parehas na la hiton nga vegetable production project. So, pinaagi han vegetable production projects, an SAAD program, nakakapanhatag gihapon hin mga naton mga Gulayan sa Paaralan projects. Napakig-up han Department of Agriculture ngada ha Department of Education, an panuyuan hini para gihapon mas mai-promote pa an organic farming or mas maiwasan pa an paggamit han mga synthetic nga mga pesticides and insecticides para sigurado liwat kita nga an nakakaon liwat naton is presko ngan mas. Yan, so kaparte gihapon, ano, han adbokasiya han Cabungaan Integrated School ha Santo Niño, Samar, nga itutdo nga organic farming kay as early as mga youth pa daw, dapat mahiara na daw hira nga mag-engage into farming or agriculture para liwat makapag-produce hin pagkaon para ha Yakan pa, no, ni Santiago nga organic farming is really important to make our food more nutritious, safe, and healthy. What we eat is what we are. So let our food be our medicine. Let our medicine. Message. Mga salamat, Sir Santiago, an imo pag-promote hini nga Gulayan sa Paaralan program, kun diin naton mga youth in naabrihan liwat it ira mga hunahuna nga is nga an focus na with the of mobile phone, mobile game, kay puro sa liwat gadgets natubag. So it's nice, no, nga as early as mga younger students pa, engage na hira in farming, vegetable farming, and now unta nga mga nahibaroan nira pinaagi han pag-partnership Department of Agriculture. Dara gihapon ni hangtod nga ngada hit pag-college na nira, ngan ngada hit pakatrabaho na nira, ngan bangin mas pilion pa gihapon nira nga mag-engage into agriculture ira mga trabaho hit panahon. Damo po nga salamat han aton mga teachers nga parehas kan Sir Santiago El Cachero nga dida it pagtutdo aada la ha sulod classroom, kun pati it mga life skills or mga hibaro nga magagamit naton ha aton kinabuhi. Iya gihapon. And so, ini nga Gulayan sa Paaralan program nga diha Cabungaan Integrated School, nakapagtanom na ini hira hin mga utanon, parehas han kamatis, bell pepper, mga hot pepper, ngan okra, kun diin nakapamaligya na gihapon ini hira nga nakahalin hira hin total nga 15,475 pesos. Wow! So, di ba may dako, no, pera sa agrikultura. Sanglit pa man, hi Teacher Santiago, iginpo-promote talaga nira nga mananom an aton mga kabataan. Kay diri la kuno kita nakakakaon hin masustansya nga pagkaon, kundi nakaka-income pa kita. Okay, so ini nga partnership, ano, han SAAD ngan han DepEd, nagpapakita la ini nga it gobyerno nagkakaada hira hin initiatives para la mabuligan liwat an aton community nga makapag-produce pagkaon nga para liwat diri na kita mapalit kay we can grow our own food. And so, hinaot unta, no, nga damo pa nga schools gihapon an ma-adopt hini nga partnership with the SAAD program ngan Department of Education. Ngan hinaot unta nga damo pa gihapon nga mga kabataan it mag-try or magka-interest pa farming para aton komunidad liwat forward na. Damo nga salamat po han aton SAAD program han pakipag-partnership. Labot la kasi iton Department of Education. May-ada pa gihapon iba nga mga collaboration agriculture. Labi na an SAAD program, kundi may mga training gihapon it SAAD program nga ginka-conduct nga it iba-iba nga ahensya sa gobyerno. Example, an aton Department of, kundi an aton mga farmers, ginkuan hira value adding, papaano nira mas mag-come up pa hin mga byproducts para han ira mga agricultural. Example, an ira mga prutas ngan mga utanon. Amo pa adto nga aton update para han yana nga semana, ang Special Area for Agricultural Development Program. Damo nga salamat po han iyo pamati sakob han usa ka oras. Hinaot unta nga magkikita or mamati pa gihapon kamo han aton Usapang Agrikultura nga mga update. Ana. Ako ngayan hi Jessica Alvero, maupay nga aga. organisasyon. Nabag-o. An sekreto hini nga amon asosasyon, an paghirugugma ay ha kada tagsa. Kami diri man gud ito masisiring nga waray problema ha amon. May-ada gihapon ito, pero kumbaga, gutiay pa la nga problema, nagtatawag dayon it amon presidente, nagkukuan kami, magkakaroon emergency meeting para masolbar dayon namon it amon problema. Ngan, san-o kami mag-undang it amon meeting, kumbaga, naayos na namon amon problema. Natuo kami ha mga masunod pa nga mga tuig, maunlad kami. Labi na kon diri kami niyo bubul-iwanan taga SAAD, kumbaga, iga-guide pa kami niyo, may dapat may bubulig nga proyekto, ngan dara it amon pagkaurusa, ngan it pag-ugop namon asosasyon, maunlad kami pa. Amon na-harvest na utan, dida la namon igbabaligya ha amon poblasyon. Amo nga salamat hiton baga naghatag ha amon project, kaupayan gihapon, dako nga baga pagpasalamat. Salamat sa dako nga bulig ni An una, natagan po kami han mga cultivator, tapos mga grass cutter, tas may-ada liwat nga seeds nga ginpanhatag ha amon, tapos yana nga amon kanan manukan. Ha kada adlaw, siyam ka tray it amon nakukuha, tapos may mga sobra-sobra pa nga pira ka bug-os. It amon bunay, ginbabaligya ini namon nga ha kuan, ha proper, it mga nan-o-order, tapos it iba, may-ada naman mga kaharani nga barangay, nga kanina la papalit. Nakabulig liwat han sugad han amon mga problema. Sugad mga pagkaon, an ginbulig gud namon nira amon seedling, pananom. Salamat. Suporta. Damo pa nga mga asok an buligan dinhi kay baga nakikita ko basta may mga hinabang nga region, sugad dito nga mga programs, ma'am, baga hinay-hinay, ma'am, balik an pananom ba? Kay bangin sunod nga mga panahon, baga waray na iton, susuliton namon, ma'am. Samtang adi pa hira. Salamat po, DA SAAD. Usapang dito sa Radyo Pilipinas. Sadto, ano, nabatian naton an mga istorya san pagkamanila Parag-uma san SAAD program o SAAD Project A. And of course, ano, naka Alvero para san komprehensibo nga diskusyon bahin san Bantay Presyo o price monitoring and activities update san SAAD program. O kaupay hibaroan, mga ka-agri, ano, nga an aton Department of Agriculture, sira in nakigbubuligay kaupod an Department of Education para pa gud mas mapuso an ini aton sektor san an aton mga bag-o nga henerasyon, ano, an mga kabataan, sira in makahibaro, ano, kon gaano ka importante gud aton, ano, san aton kalugaringon nga pagkaon nga uma, di ba? Kay asya ini man gud an kaon, di ba? Mapahitaas ngan mas mapahusog an aton food security. Adto, ano, balikon la naton an partnership san DA, kabulig an Cabungaan Integrated School sa Santo Niño, Samar. In sira in diri la nagkamay-ada sa training, ano, an pagtutdo sa mga estudyante, pero an adto nga ira gulayan sa paaralan, ano, in naging good project. An siring pa ngani ni Alvero, ano, sira in nakakuha na, nakakita na sa, di ba? 15,470 act. Maupay nga may-ada an ato department in talaga amot mapahitaas an ato kultura pinaagi san pakigbuligay sa aton mga ahensya, diri la sa Department of, sa iba nga mga ahensya ay nga gin-mention Jessica. O, hinaot unta nga mas damo pa an SAAD program, an mas damo pa an mga partners san DA nga mga eskwelahan didi sa aton rehiyon. Aton oras, 50 minutos an naglabay sa alas 5. Mabalik kita sa aton programa Usapang Agrikultura pagkatapos la san pipira nga mga pahibalo. Para sa bawat Sa mas genuine sa call transformation of being a Filipino, transformation of our governance, society. Di puro salita. Sisilbing halimbawa. Sa serbisyo sa publiko. Kalidad. Sa nagkakaisang gobyerno. Sa Kilati. 8. Usapang Agrikultura dito sa Radyo Pilipinas. Aton oras, 8 minutos na la nagpapabilis kamo in padayon nga namamati sa Usapang Agrikultura dinhi la sa 882 kilohertz DYOJ Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. An sa pagkayana, mga ka-agri, kumustahon naton an kabtangan san aton Radyo Pilipinas. Alright, para sa kamutangan san aton panahon, adi an pinakaurhi nga report san DOST PAGASA bahin sa Bagyong Emong, national name na Kumay. Ini in Tropical Cyclone Bulletin number 13 nga gin-issue kanina nga alas aga yana, Hulyo 25, 2020. In matikang sa DOST PAGASA Central, basar sa Tropical Cyclone Bulletin number 13, gawas kanina san aga, Si Bagyong Emong in nagkukusog nga naglalaksi samtang harani sa katunaan san Ilocos Sur o sa north nga parte san La Union. An lokasyon san bagyo as of 4 AM nahikit-an an sentro didto sa kadagatan nga sakop sa Banga, La Union. Samtang an kakusog san hangin may-ada ini mga sustained wind nga maabot sa 120 kilometers per hour harani sa sentro sa bagyo, may-ada bugso san hangin nga maabot sa 165 kilometers nga nagkikiwa ini pa-northeast sa laksi nga 20 kilometers per hour. An kakusog san hangin san bagyo in maeksperyensya hangtod 160 kada oras tikang. Adi naman an ginpagawas nga tropical cyclone wind signal. Nakahitaas yana sa signal number 4 sa pipira nga parte san Ilocos Sur ngan La Union, ngan ginlalauman magkusog an hangin ngan may-ada ini san tarhok sa signal number 3 na san pang signal number sa nabibitin nga parte san Ilocos, Zambales, Cagayan Valley, Rapang, san Central nga. Samtang signal number para sa pipira nga parte san Zambales, Bataan, ngan iba pa nga parte. Ginlalauman an makusog nga pag-uran nga posible nga magdara san pagbaha ngan landslide, linabi na sa lugar nga mga keda san low-lying. Ginpapakusog liwat san bagyo an habagat, mao nga apektado liwat an Metro Manila, Calabarzon, Bicol, Visayas ngan pipira nga parte. May-ada gihapon san tarhok san storm surge nga posible nga humitaas an storm surge sa 1 hangtod 3 meters sa mga baybayon sa dagat sa Batanes, Cagayan, Isabela, Ilocos Region, La Union, Pangasinan, Zambales. So, ginpahayag san DOST PAGASA nga delikado an paglayag sa mga apektado nga baybayon, labi na sa northern ngan western Luzon, pwede nga umabot sa 14 an kahitaas san alon. So, an track san bagyo, ginlalauman nga magla-landfall si Emong yana nga aga sa Ilocos o sa La Union. Ngan iton in iya aagian an north part san Luzon ngan magawas sa Babuyan Channel sa yana nga udto, yana nga 26. Posible liwat siya nga umagi sa Babuyan Islands, sa kulop ngan sa paligid san Batanes. Samtang hinay-hinay nga maghiya samtang naagi sa mga. Asya adto an latest update tikang sa DOST PAGASA Tropical Cyclone number san aga yana Biyernes, Hulyo 25, 2000. Aton oras, 2 minutos na la nagpapabilin antes mag-alas 6. An ngada nagtatapos, mga ka-agri, an usa na liwat nga mahinungdanon nga episode sa naton programa Usapang Agrikultura. Kada man iyo nabaroan, bahin san yana nga naglabay nga semana usan sa naton. Sa mga salamat sa mga waray absent, pero para an permi naton hinumduman, mga ka-agri, an aton mga sira an backbone san aton. Bueno, gin-imbitahan kam na dumuyog naman sa aton masunod nga programa, an Report. Sa ngaran san aton acting station manager, Hinaro Novelon, ako an iyo nakaupod yana nga Biyernes, Suzette Pretencio. Ngan salamat liwat sa aton upod sa Master Control, Sir Joven Cardenas, Kuya Israel. Updi kami niyo sa sunod naman nga semana, sa parehas nga oras, parehas nga estasyon, para sa aton kasubong han aton Kompas sa Makabag-o nga Pag-uma para sa Usapang Agrikultura. Usapang Siksak. Usapang Radyo Pilipinas.